Jeste primetili kako Zagrebčani imaju neku glupovu uzrečicu na kraju rečenice? Uvek kažu ne. Kad dođu u Beograd kažu, kako mi je lipo ovdje u Beogradu, ne. Znaš, što to rade? Jebote, li nas zajebava ili u čemu je fora? Znaš, kao da pričaš s jednom osobom koja će nešto da kaže, ova druga hoće da je opovrgne, znaš, i ti si iz Beograda, jel da? Ne. Skoro mi je jedna Zagrebčanka rekla, čula sam, imate dobre komičare u Beogradu, ne. A rekao, jebe mene ova 100%. Možete misliti kakav problem sa samopouznanjem imaju njihovi muškarci, kak je veliki, ne. Isuse, kaj se dogodilo, sinoć bio si kod tsunamija, ne. I uvek zovu Isuse u toku seksa, Isuse, da li postoji pogrešnija osoba za zvati u toku seksa? Pre svega čovjek je umro nevin. Ovi ga zovu, on ne zna šta hoće od njega, znaš, Isuse, Isi u fazonu, tata, šta oni hoće od mene? Je li iko ikada pomislio kako je bilo Turcima sa nama? Je li iko misli kako je njima bilo sa nama? Je li vi kapirate da je pola našeg rečnika tursko? Je li vi znate da je sapun turska reč? To znači da mi nismo imali sapun. Turci dođu, mi smrdimo do Beča. Kao, šta je ovo, koji kurac, jel te što smrde odavde? Sultan, slušaj, brate mili, nemaju sapun. Što nemaju sapun, jebote? Ne znam, brate, nemaju sapun, nisu izmislili sapun. Pa, brate, ali imaju životinsku mast, uzmeš, prokuvaš gliceri i napraviš sapun, bre, kao, imaju oni životinsku mast. Pa šta rade s njom? Prave čvarke. Šta su to čvarci, koji kurac? Čvarci, to su nešto kao kokice Balkana, to je predivno, mi to ne smemo da jedemo, ali tu je. Šta je ovo, koji kurac, šta je ovo što imaju, šta rade s ovim, imaju male vile, šta je to? To su viljuške. Šta rade s tim? Jedu. Kako jedeš s viljuškama, jebote, kotrljati se ćevap, jebote, kako ga uloviš, bre, što ne jedu rukama ko normalni? Nemaju sapun, prljave ruke. Majka mi me vika Tiko, tatko mi уште од мал почна ми вика Тела, не те тепам. Ние кога одевме на гости, во истиот момент кога влезевме во куќава кај домакинов, децата не постоеа поиќе. Ке не напикаја сите во една соба за деца, во 10 квадрати 6 деца вака ќе ги начукаја. И се остануваше на гости, се знае, тато дур не допие. Pošto ti na nesmasen čovjek, ako mu daješ vino, sveći i za temната атмосфера, to nije romantična večer, to je atentat. Му пукна на един колава, шо беше резултатот, тото почна вришти. Тама да плаче ко нацртани, не Никола! Викам, не пријателка сега. Не, со солзи, браники, предница не се лепе. Треба намајстор да се носи. Чекав автобус за Ситимол и да тодија се по автобус и гледам жена шофер. И она се насмеа, фубаво ми дојде и си кам, браво, гледаш жена шофер, значи не сме најзаостанати. И го почекав наредниот да дојде. Тоа е катастрофа. Мислам, и тоа што викат дека Александар Македонски бил многу јак и се проширил на 3 континенти. Тој се проширил зашто сакал да си јој што подалек од Македонија. Желбата за да си јој го натерала на то. Се ебавал со секој некој само за да забори дека потеквит од иста земја со Панчо Денка и Жаре Бербер и луѓе во после милиарда години уште се замарет со него. Катастрофа жива. And my daughter is coming to me every single morning. She always wants something from me. I cannot understand what is it. She will come and say, Daddy, will you buy me Ariketis Mikiribaki Sirma? Yeah, sure. When? When I figure out what it is. Otherwise, it's impossible. I can never understand her. She's a little woman. It's impossible to understand that. Impossible. No way. And she thinks that we love more her older brother, that he gets more things. And one day she came and said, I want same thing as my brother. What is it? I want a penis. Се почнеме се живееме заедно, не хрчи брат, живееме заедно. Идеме на одмор 3 години заред, идеме 4 години за не хрчи брат, но че спие до мене, не знам дали е жива бе. Не знам дали дише, вака су ја проверувала.
Ne tamo, ne tamo. Na nos. Što narod će bevte ovako sve takve te vidi ipak. Znači, na nos. Airplane mode, brat. Samo pravo. I pravime svadba. Zadnji put klecaš pred svadbata. Pošto posle svadba pravite parjenje. Ideme doma, legnуваме да спиеме. Мислам, она да спие. Само што легнуваме, те фаќа дремка. И класична машка негација. Не е она. Не е она, бе, брат. Kad god se neko ponaša originalno u saobraćaju, pa dobro, izvedeš nekad neki manevar u kome se niko nije nadao, pa jel da, imaš svoj impuls, prosto, znaš, ne, odmah čuješ, mora da je žensko. Sve što sam mogla da dobijem na konto dugih nogu, izgubila sam zbog dugog jezika. Ja ću sada da skinem ovaj brushalter. Ali ti moraš imati na umu jednu stvar. Moje grudi nisu male. Tvoje oko se naviklo na specijalne efekte. Nijedna zgrada nije izgrađena od strane treznih ljudi. They tell me the first night I was here, they take me out for dinner, Malaka Jimmy's, we're going to show you a Macedonian restaurant. Malaka, let's go like brothers and everything. And then I tried the jota. After half an hour I was talking Japanese. I was walking today, I went to the square where you have the statue of the big problem between our countries. Alexander the Great. Pobre Malaka, the problem, na pume. The guy was gay. No Greek makes love on the beach because you have the mosquitoes. And then you start in the more serious part of the love scene, no? And the more serious part becomes more serious. Not serious from Syria, serious from not laughing. Many people out there in the world, mostly West, think that they know about the Balkans, Western Balkans, you know, the country of Yugoslavia. There was a guy in Chicago a couple of months ago. He was like, hey, man, I know where you're from, man. I was like, where? You're from Yugoslavia. I was like, what? Yugoslavia, yeah, I know the name. Like, I'm sorry, man, but there was never there are no Yugoslaves. And then I corrected myself. Yes, there are Yugoslaves. Those are the owners of Yugo car. Too poor to afford any other car. And that piece of shit breaks down every week. But they are slaves to it. And not only in the Balkans, Southern Kentucky as well. I slobodno pričajte vašim voljenim ljudima da volite narodnjake, jer je to, brate, prava muzika. Ja, na primjer, ja mislim da su narodnjački tekstovi prepuni smisla. Vi, gospođe, očigledno ne. Ja se izvinjavam, nisam znao da su ljudi iz Ministarstva kulture ovde. Možete da podignete ruku? A? Sad je u fazonu, ja ne dižem ruku, nije ovo kafana, ja u kafane ne idem, izvinite, molim. Narodnjaci, bre, imaju smisla. Dragana Mirković, edukativne pesme. Šta je smešno? Edukativne pesme. Da li mirno spavaš, luče moje? Ovo veče, dal te savest peče? Ja bolju pesmu o kondilomima nisam čuo. Lepa Brena. Ej, ti kad kažeš Lepa Brena, to je bre institucija, jebo. Ona je toliko velika zvezda, ona je sebe nazvala Lepa. To je kao da ja budem Kurati Filip, razumiješ?